Wasit pergantian pemain, Amper pergi, keluar Eben nomor punggung 12, masuk Brandon nomor punggung 17. Dong campur deh. Manis sih. Jalan. Wis. Wis. Au. Wis. Ini tenang kaki nih. Pas tu. Ae. Sial e. Oh, dia dapa kartu mera, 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 batul. Oke. Wasit pergantian pemain, Anton Pamani. Keluar, Wilson, nomor punggung 13, masuk Imes, nomor punggung 21. Oh, cantik tuh. Habis-habis kayaknya nih. Awas sih. Jalan, jalan. 5, 5. Jalan. Hei. Habis. Hei. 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 Kamera setengah mati lai. Habis, habis. Hei. Habis e. Habis, habis, habis. Dunia akhir kedua dengan skor Anton Pangulu 0, Reston Sport 01, 1. Panggilan pertama kepada manajemen dari Medan 02 dan Pesona 4502 akan segera memasukkan daftar semua pemain ke meja panitia.